Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Abu Ammar Jununi, Rohingya neta. Añára Rohingyar bútore boóut dhoilla bodhoilla neta ókkol asé. Abu Ammar Jununire hodún maincé Rohingya freedom fighter buli hoiyó de asé ibáre yad goré. Sual óiye de yián, honó uggúa neta zodi dóra háile, híbare neta dóil de asé sulluk gorá za. Mesalor torfore Bangladecór hókumote Abu Ammar Jununire kiyólla dóijje yián aij foijjonto de asé Bangladecór hókumote honókka de completely boyan social mediar mazé o Rohingyare yó no de. Ziín niki dahár iín hodún de asé bekar hotá, ekkáno iínor zoriya Abu Ammar Jununire arrest gorá no za. Honó uggúa netare zodi de asé dórile, híbare netar dóil de asé sulluk gorá foré, híbare publicly de asé torture gorí no fare. Yíanottu hoddin Abu Ammar babote hodún social mediar mazé sóbi ókkol dekídde, híbare losi loiyóre bainné. Añárar decór mazé losi loiyóre bane de januarore, insánore no bane. Bormar mazé añára boro óiyi, dhoóñr óiyi, beggún dekkí, beggún fúinni. Bormar Nat Gaye zodi honó uggúa maincóre arrest goríle, híbare hora mare de, losi loiyóre no bane. Losi loi bane de januarore. Yián ekkána bicí fezra amol. Abu Ammar hóraf gorók, gom gorók, burai gorók nizor koumolla. Híba yó uggúa de asé neta buli hoi tíaiyé. Híbare yó lak lak maincé de asé mane, fulu goré, híbar hotá fúne. Héndilla uggúa netare zodi losi loi zodi guru bane fán zodi bane ikká de ikká sesar dóito gile, yián behétor no. Bangladecór hókumote yiánore gollot gorér. Abu Ammare losi loi baniyóre ikká de ikká dahón, torture gorón, yián sabut goré Bangladecór govormente híbare dóijje de no, dóra faiyé de. Torture goríbolla, Rohingyar hímmotore bái felíbolla. Duniyare yián daháibolla, Rohingya zendilla neta óibo goi, añára híbare losi loi baniyóre ikká de ikká solai fari. Bangladecór Honorable Prime Minister Mister Yunus, Doctor Yunus, onore bicí foralika manúic buli hoi de asé, fura duniyaye biccác gorí mani, alhamdulillah. Losi loiyóre naki insánore bade, naki januarore bade? Yián sual de asé, añí Muhammad Toiyub Australiattún tuáñr hañsé de asé goríbolla buli sair. Ar Abu Ammar zedún niki cíkayot ókkol asé, kes ókkol asé, híba óilde Bormar hókumotor against. Híbare Bormar hókumote be sáza di faribó de. Bangladece híbare sáza dibar honó ekkán, Bangladecór hókumotor honó ekkán ki nái, authority nái. Ar híbare publicly de asé losi loi bandiyóre ikká de ikká gura hon, duniyar maincóre dahón, yián ekkán insaniyotor amol no, bicí fezra amol. Añára independent reporters, YouTuber or TikTokers, añára honó uggúa maincóre follow no gorí, no yó sai. Mogor honó uggúa Rohingya netar uore zodi de asé, Rohingya leaderor uore zodi de asé, against aiyér dóito gile, añárattún híbar muúntu zaiyóre mata foré. Rohingya gom ók, hóraf ók, borbad ók, Rohingya, Rohingya be tákibo de. Rohingya hoóde ibá Bormar manúic, Bangladecór manúic no. Abu Ammar Jununi Rohingyalla buli goijjé de, Bangladecólla buli goijjé de. Híba hosúr bone óile yó Bormar hókumotor hosúr bone faribó de, Bangladecór hosúr bone faribó. Bangladecór mazé aró házar házar sur ókkol gurafira gorér. Itarare yó Bangladecór gormottú Abu Ammar zendilla dóijje, héndilla itarare yó dóriyóre de asé furuk gora foribó, tará insaniyotolla gorér de híyan. Bangladecór hókumote hoi fare de ken Abu Ammar fisé bicí manúic ókkol asé, ibare bicí maincé support gorí de asé. Gom goillé yó, hóraf goillé yó. Toi tamam duniyar muúntu Abu Ammare de asé losi loiyóre, hora mariyóre, ikká de ikká gurom mani, Bangladecór hókumote Rohingyar demakor mazé oin dóra dibolla buli saádde. Zedún niki híbar supporter ókkol asé, follower ókkol asé, beggúnor demakor mazé oin dóribo, yá de asé horotal óibo, kemor mazé hoijja fojja óibo, marazari ókkol óibo. Bangladecór hókumotor hañsé request, Netare netar dóil goríyoré sáza diya foré, híbare publicly harassment gorí nofaré. Abar Bangladecór hókumotor hañsé dorkás yián. Híba yó uggwá Ruáingga neta, híba hosúrban óileyo híbare sáza di fare, mogor publicly de asé híbare harassment gorónnan insaniyotor hélaf ar kanunor hélaf. Honó uggwá insanore losi loiyóre banónnan insaniyotor hélaf, iín januarore bañdé de, insanore bañdí nofaré. Yián añár torfóttun Bangladecór hókumotor hañsé ekkán dorkás, request, Honorable Prime Minister Doctor Mister Yunus.